Kadışıftın adından kültürü künnün 9 yılları amdı pırsın ekür közdük kimnip salganar. Anzı pültistik noyabr ayının pastağı çardığında Xazın ölü künleri oğa köptan ıqtılçalar. 24 noyabrda Rossiyadağı çonırını biriktikşetken kün payramnılça. Anın sonda 51 oktyabr revolüciyası tanıqtılça. Anın oğuşun kültürü künü Xosçılarının marin çarılıp sığın. Xayzında Çitajastan pasti oluq jastığa kere arlızırga çarir bolğan. Közdüge toqıstarın keksi республикадан 40 hazır kızı spirgin. Olar prizida ünlük sırlarının çayılganlar. Ça artıqtırın artıqtarın körgücülerinin marğı şarğı jılları palerler. İkinci zalzar kırgınır. Xakaski pazıqtıq köklerlerinin tanıs bolarlar. Mündü pray 1.15.9 turğısıl pırgın. Olarını çitke matlamada ustır 4 aymı xoğundayının doldırganlar. Anzı tektiğinin emes Хакас жеринде туризм кире алкып жатканда көклөлөр ал жылдарынын сурунзу костору улук түстө чон кибиринче темнелчелер чон хайны агыстын керамикадан пластиктин ладолдун идилген паза палган тоқстар сыгарылып барганар. Тодака Зульфия, Фирсова Екатерина, пазапстын Костякова Галина Ивановна, ол послонда инже темнелчек көклөлөрдө Хакас кибазакты. Пазы чок текерек менде алынча чок Баканова Лариса Юрьевна биздин ул Хакас газетанын редакциясында токчу. Ол фотокорреспондент бул токчу. Анын көклөөлөрүн көрсөң уга хадига хос те. Культура туризмнын экинчи кадылында сомжолорунун залында посоңдойлу хосчунун Александр Пешковтун үстүлүкке көздөн көрүп алырга чалыр булар. Бу чаячы абаза городто чуктапча. Пөзик тагылар паза тайгы арызында уда болчаткан кызы халгын жылырды хакас шонун кибирлерине паза киртендизине сабылсыхын. Анын үчүн анын хостарында тэг элерин камнарны алыс чаткан чир чаяны Уда тигр көк кызыл паза кары сырлык көрөргө келишчи. Александр Пешков бүгүнкү күндө чети көздүк темнеп салган. Анын токстору сагым Германиядагы, Хорватиядагы, Абхазиядагы паза хаздындагы музейлерде чоналына сыгарылып барганар. Көрүзү хымык орто оңар шава шок па анзы уже пасха суру. Но че анын көңүнө экспрессия деп шейлер. Ну, көзіде пылдыстык көрінше, сезіністік қанзы. Көңіне қайнып жатқаны бірай өлезінің сықша, анның ол менің көңімні апта болғанымды ол тұстарды. Түрдінші ұлық көздік культура күнінің өн залынды азылған. Мұнда видеооператор пазы сомжы Борис Долининин тоқыстары сығарылып барганар. Ол ағымындағы телевидениеде тоқынча, 15 жыл сомның айғыс барча. Анын қырчаткан сыры хары ақ өң болча. Бу оңдай кызлернің умаларын керің сақыстық пазычарық көз берерге болса. Анзының сомжы көп кызын хайын тарчаттар. Чаячы кызын тоқыстарын уда хабарлы тарчын брикстер алып алчалар. Ағымындағы кызлеріне сумға суждың студия аны ұстық жыда боларға қығырып алған. Ол тоғынар ноябрь тозылған же. Тоғынар мен сақшым оға бұ еңіне шоқ деген өнді көкілелердің хакас кибазақты көкілелердің пастағызын ертіршеріз, аның ары прайзын қықыршам көріп оларға қайдық біздің ұсқолығылар қады көкілелер қайзын ең бөзік сенді. Мен сақшым қықыршам прайзын андығы оңдай болса келіңер, көріңер көздік залынды көкілелеріне. Кадышевтің адының культуры күн дазылған көрт көздік, начал үлі күнеріне кері тоғынар. Ол тұстың арызына Марығда чиңіз тұтқан алы сыйықтық орынар алған тоқыстарының әлері берхі қыртылып сыйықтылырлар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.